tombeau d'Agamemnon. Mes lyres fécondes en accent fantastique, dans mon chant ténébreux accompagne le son. Mes pas ont pénétré sous des voûtes tragiques. Je suis dans le tombeau sanglant d'Agamemnon. Au deuil qui l'envahit en vain, mon cœur résiste. Il s'endort, mais il rêve. Oh, comme je suis triste. Comme elle vibre loin la harpe d'or antique, dont j'entends seulement les éternels échos. Dans tes rochers brisés, aux grottes druidiques, le vent vient soupirer, m'apportant les sanglots d'Électre, qui blanchit sa toile à la fontaine, et du sein des lauriers, triste, redit sa peine. Ici, se disputant avec la diligente arachnée, le zéphyr arrache ses filets. Ici le thym répand sa senteur pénétrante. Ici le vent parcourt les monts demi-brûlés et chasse les duvets des fleurs de ces décombres qui viennent dans la tombe errer comme des ombres. Ici les noirs grillons des fentes de la pierre, cachés contre l'éclat du soleil au zénith, comme s'il me voulait ordonner de me taire, sifflent. C'est donc ainsi qu'un rhapsode finit, par ce grand sifflement qui des tombeaux s'élance et qui semble la voix à l'hymne du silence. Ah, je veux l'imiter, votre morne silence, Atride, qui dormait gardée par les grillons. Je ne rougirai plus de voir mon impuissance, mes rêves suspendront leur fol essor d'aiglon. Je suis profondément humble, mortel infime, au tombeau de l'orgueil, de la gloire et du crime. Sur un pan de granit, près du seuil de la tombe, s'élève un jeune chêne, au flanc rude du mur. Le moineau l'a semé sans doute où la colombe, ses tendres rameaux vert formés voile obscure. Au rayon du soleil, il barre le passage. Je cueillis une branche à ce triste feuillage. Rien ne vint m'arrêter, aucun spectre, aucune ombre. Dans les feuilles du chêne, aucun gémissement. Mais le soleil, entrant dans le sépulcre sombre, radieux, à mes pieds jaillit subitement. Et moi d'abord je pris ce rayon de lumière pour une corde d'or de l'harpe d'Homère.
soudain j'avançai ma main dans les ténèbres pour saisir ce fil d'or, le tendre et tout tremblant, lui faire sous mes doigts pleurer en son funèbre l'immense vanité des tombeaux, le néant silencieux des morts. Dans ma main palpitante, sans gémir, cette corde éclata, frémissante. Ainsi c'est mon destin, évoquer des fantômes, chercher partout sans but d'éphémère douleur. C'est mon destin, rêver je ne sais quel royaume, avoir toujours un luth muet, des auditeurs, ou sourds, ou morts. Assez. Oh, j'en pleure de rage. À cheval, du soleil, du bruit, un vent d'orage. À cheval, parmi ces lauriers roses, coulant seul dans le lit desséché du torrent, l'œil en pleurs, méprisant les hommes et les choses, comme Édone est poussé par l'éclair et le vent. Je vole. Oh, mon cheval, va. Fends l'air et ne tombe que si des guerriers morts ton pied heurte la tombe. Au Thermopyle? Non, non, c'est à Charonnet que nous devons aller tomber, ô mon cheval, car je suis d'un pays où il est abandonné. L'espérance est un rêve, un fantôme banal. Non, mon coursier ne peut avoir peur d'aucun autre que du vaste tombeau qui rappelle le nôtre. Au Thermopyle, moi, les 300 patriotes, la Sainte Légion pourrait bien m'en chasser. Hélas, ces grands tombeaux, dans mon pays d'Ilote, le désespoir encore n'a pas su les creuser. Dans mon pays toujours, après chaque tourmente, de nos guerriers il reste une moitié vivante. Au Thermopyle. Non, je n'ai pas le courage d'arrêter mon cheval où gisent ces grands morts. Ils me regarderaient avec un tel visage que mon cœur saignerait de honte et de remords. Mais de la Grèce envoie là-bas l'ombre hautaine, et j'irai l'affronter et lui montrer ma chaîne. Au Thermopyle? Mais que pourrais-je répondre si, sortant du tombeau, criblé de 1000 coups, ce héros me parlait, pour mieux me confondre, me demandait en face: « Et combien es-tu? » Laissons les 2000 ans passer sur leur martyr. S'il demandait cela,
Que pourrais-je leur dire? Ou Thermopyle et son costume écarlate, en ceinture au pli d'or que gilet Léonidas. N'est-il pas là tout nu, le corps du Spartiate, nu comme un immortel sculpté par Phidias? Et le peuple longtemps pleura sur cette tombe, et l'encens et le coupe et le triple hécatombe. Mais toi, Pologne, tant que ton âme céleste demeurera captive au lambeau du passé, de ton corps le bourreau hachera ce qui reste et surira du coup de ton glaive émoussé. Ton corps aura sur lui la hyène carnassière et la bière, et les yeux ouverts dans cette bière. Rejette tout jamais ce venin qui te tue. Déchire et jette au vent ta robe de Nessus. Ensuite, lève-toi, gigantesque statue, et du limon du Styx dresse tes membres nus. Dans la sainte impudeur de ta forme nouvelle, désormais insensible à la honte, immortelle. Vers le septentrion que du tombeau s'élance une nation libre, et qu'on tremble en voyant qu'à l'épreuve du feu, cette statue immense est faite d'un seul bloc, que son front effrayant est couronné d'éclairs, que son regard défie la mort, que son visage a l'éclat de la vie. Mais non, ô ma Pologne, on te buse, on te vante. Tu fus le pan jadis, tu fus le perroquet des peuples, maintenant te voilà leur servante. Entends ce cri d'effroi de mon cœur inquiet. Oh, je te parle ainsi sans crainte de blasphème, car hélas, je suis triste et coupable moi-même. Maudis-moi, et mon âme, humiliée d'hérité, saura te flageller de son fouet moqueur. Car toi, c'est ton cerveau, seul fils de Prométhée, que l'éternel vautour dévore, et non ton cœur. Dans ton sein palpitant, mon verre sanglant se plonge. J'y vais chercher ton âme et ma muse la ronge. Rugissant de douleur, maudis ton fils, ma mère. Mais sache que ta main, que ton bras maudissant, sur moi, se repliant ainsi qu'une vipère, va, tout flétri, tomber en poussière, impuissant. Oh, ouais,
maudis ton fils si tu veux. Je te brave, car dis-moi, de quel droit peux-tu maudire, esclave?